الكلمه الخاعه والاخوان او الزملاء ديالي الصحافه. تفضل استاذ بوبان. جل في اللو تنميرس في نغدي وقراو مدلا المزيغ. بالنسبه لبعض الملاحظات واتمنى ان لا ياخذها اخواني انها ضد الجمعيه، بالعكس تحوم حول تدقيق ولا توضيح بعض المسائل اللي كتهم يعني الأقراوة مدلا المزيغ علاقته مع الكونغرس العالمي الأمازيغي. كلنا كنعرف بأن بالنسبة للكونغرس العالمي الأمازيغي هناك استمرارية بالنسبة لبعض الإخوان اللي حتى أنا عندي علاقات معهم مزيانة كما معاكم انتم، يعني ما عنديش مشكل. أتمنى أن يكون هناك واحد لو شون ديال التوافق مستقبلا. في الوقت اللي تقولوا في البيان بأن هذا يعني لاما هي استمرار او تغيير، اللي بغينا نقول استمرار من بعد تغيير الاسم وبعض المقتضيات القانونيه ديال القانون الاساسي ديال الكونغرس العالمي الامازيغي. واش ما كتشوفوش بان هناك تنازع او في المشروعيه ديال الكونغرس العالمي الامازيغي، على اعتبار انكم كتعتبروا حاليا انفسكم بان انكم في المحطه السابعه، يعني ماشي الثانيه، لان بالنسبه للجمعيه من بعد ديال بروكسل، يعني اللي ما غاديش نقول خرجت من الكونغرس، ولكن اللي قرروا بعض الاخوان ديال الكونغرس العالمي الامازيغي باش يبدلوا الاسم وبالتالي يقطعوا العلاقات مع مجموعه ديال جرة. واش ما كتش انا السؤال ديالي هو هذا، واش ما كنشوف لنا التنازع ما بينكم وبين هاد الاخوان هادو اللي مازالين كيحملوا نفس الاسم ومازال كيتشبتوا تاهم بالمشروعيه ديالهم في تمثيل الامازيغ داخل الكونغرس العالمي الامازيغي. هذا من جهه. من جهه ثانيه بالنسبه لبعض يعني التمثيليات داخل الجمعيه، انا اللي لاحظت هنا هناك بعض المناطق اللي غائبه على الاقل بالنسبه لي، لان ما حضرتش الفعاليات ديال الاسومبلي. مثلا الاخوان ديال القبائل هنايا في اللائحه ديال البيرو غائبين وتم تعويضهم، شيء جميل بالنسبه للأقراو، لاننا كنعرفوا كلنا بان تاريخ الحركه الامازيغيه على الصعيد العالمي وخاصه بالنسبه داخل الكونغرس العالمي الامازيغي كان كيتميز بغياب هاد الاخوان، غياب النظام وغياب الاخوان الشعوبيه، بحيث ان هناك اصوات كانت تقول بان هناك ديكتاتوريه تمارس من طرف اخوان في القبائل على لي انستونس انترناسيونال. يعني التساؤل ديالي هو حول غياب القبائل، غياب ليزيل كاناري، اخوان ديال ليزيل كاناري، ولو ان الاخ اللي من الاصل مغربي يعني كيمثل اسبانيا وكيمثل الاخ، ولكن انا كنهضر على لي زانديجين ديال الاخر، يعني ناس مثلا اخوان اللي منتمين لجمعيه ازار. انديجنس ماشي شويه لا بدون بيجوراتيف اوتوكتون بدون سميتو حمولات قدحيه، ماشي بيجوراتيف. انا هضرت ماشي سميتو. هذا بالنسبه له. وبالنسبه للديليغاسيون ليبيان دائما في الاطار ديال التنازع المشروعيه ما بين الكونغرس العالمي الامازيغي والجمعيه العالميه الامازيغيه ولا الاقراوه الامازيغ، هاد لا دوموند ديال لا ديليغاسيون ليبيان باش تعطيو واحد الديلي باش يمكن لهم يمشيو يشوفوا لي زانستونس ليبيان عاد يعطيوكم الاسماء اللي يمكن تدخل في البيرو. واش هذا ما عندوش علاقه بما يشهده، يعني ما تشهدوا الساحه الليبيه من تنازع ديال الشرعيه والمشروعيه على هذه لي زانستونس، وخاصه المجلس الوطني ديال امازيغ ليبيا، حيث ان هنا الا بغيتوا واحد الميز ديال مجموعه ديال الكونغرس العالمي ديال جربه عن طريق الاخوان ديال فتحي خليفه.
يعني هاد المساله ديال عطاونا واحد لو ديلي باش عاد نمشيو نجيبوا لكم الممثلين ديالنا، واش ما عندوش علاقه بهذا؟ هادو بعض الاسئله وكنتمنى ما تاخذوهاش لا احنا هذا اللقاء درنا ليه بوحدو بدا سميتو، ولكن هذا اللقاءات تتيح الفرصه باش للتوضيح. اذا السؤال الاول يمكن ديال الشرعيه، بما ان الدكتور ميمون الشرقي هو المكلف بالشؤون القانونيه في لاما، نعطيه الكلمه باش يوضح الشرعيه ديال لاما مع علاقه الكونغرس والاستمراريه الى اخره. Pour ma part, je ne souhaiterais pas revenir sur le problème de la légitimité, qui a raison ou qui a tort, ce qui s'est passé, comment les choses ont pu évoluer, etc. Parce que ce serait trop long. Mais je m'en tiens. Il y a probablement, assurément, des personnes qui se réclament d'un CMA. Ils ont une existence de fait. Mais juridiquement, ils n'existent plus. Pourquoi? Parce que, comme je le disais tout à l'heure, les statuts du CMA ont été modifiés. Il y a eu un changement de dénomination, une transformation de la dénomination sociale. De CMA, on a choisi le nom d'Assemblée mondiale amazigh, justement pour éviter toute confusion du genre. Et le siège social lui-même a été transféré depuis Paris vers Bruxelles. Et les autorités françaises ont été averties de cela, et les modifications se sont faites au niveau de la préfecture de police de Paris. Et l'association, sa nouvelle dénomination, à savoir l'Assemblée mondiale amazigh, a fait l'objet d'un enregistrement d'une publication au moniteur officiel belge. Voilà. Moi, je peux ajouter, plutôt qu'on a changé de nom, ce qu'on a fait, c'est qu'on a corrigé le nom de Congrès mondial amazigh. Parce que nous, il faut partir en tant que citoyens amazigh, les populations autochtones. Nous, on l'a appelé, depuis sa naissance, Agrawa Mdran Amazigh. Alors, le Congrès, ce n'était pas vraiment la vraie traduction. La traduction, c'est l'Assemblée, qui a une portée plus politique. Ça revient un peu à cette structure sociopolitique de démocratie des Amazirs qui existait au sein des tribus, au sein des confédérations. Juste pour dire, pour compléter Dr Mimoun Chokri, nous on a toujours agi dans la légalité. Lorsqu'on a fait notre assemblée générale à Tizi Ouzou, on a reçu un récépissé, ça a été publié dans le bulletin officiel de France. Parce que le CMA, il est régi, on va dire, par la législation française. Mais, ce que veut dire, vous m'avez parlé d'une rencontre qu'il y a eu à Djerba. Si vous regardez le bulletin officiel de France, ça te sort association, te met Congrès mondial amazigh. La dernière modification qu'il y a, c'est avant septembre 2011. Ce que veut dire, rien n'est enregistré pour cela. Par contre, pour cette légalité juridique, une fois qu'on a fait notre Assemblée mondiale amazigh en décembre 2011 à Bruxelles, en mars, ça a été publié dans le bulletin officiel belge. C'est-à-dire notre ONG existe juridiquement. Et en plus, on fait un processus, et dans les statuts, c'est demandé que chaque présidence déléguée de chaque région doit aller à inscrire et à créer les délégations de l'AMA pour avoir cette présence juridique. Et juste pour... la deuxième question, Riyab Qabaïl, malheureusement, je vais vous dire, on vit dans une situation de crise financière, ça a touché tout le monde. Personne n'a été ménagé. Surtout, l'une des conditions, et c'est notre tradition, à chaque fois qu'on le fait, les gens qui participent dans le congrès, les billets de voyage sont payés par eux-mêmes. Et on avait la présence d'une dizaine de congressistes tunisiens, 5 des îles Canaries, de la Kabylie, la même chose, mais le facteur, il faut le dire, le facteur argent, ça a joué beaucoup. Mais n'empêche, la Kabylie était représentée par Majid Aït Mohamed,
l'un des membres fondateurs de MCB en Algérie, l'un des membres fondateurs même de la Ligue algérienne de défense des droits de l'homme, et quelqu'un qui a participé beaucoup dans les commissions pour les trucs. Pour dire par rapport à la Libye, ce que nous ont demandé les congressistes, ça n'a rien à voir avec eux. Ils sont venus assister parce que sont des gens qui veulent de la transparence, des gens crédibles et des gens, comment dirais-je, très sérieux. Alors ils ont assisté, comme j'ai dit, massivement à notre assemblée. Eux-mêmes, ils ont contribué à sa réussite. C'est vrai que 40 ans de dictature de Kadhafi, c'est pas facile de s'intégrer directement dans un processus d'ouverture, on va dire, d'idées ou des idées surtout démocratiques. Ce qu'il y a, c'est que plusieurs de ces associations, ils appartiennent à une grande confédération qu'on appelle Toumast. Alors, ce qu'ils veulent, revenir, leur expliquer tous les travaux et essayer de voir avec Toumast s'ils peuvent s'y intégrer tous, en quelque sorte, au sein de l'AMA, ou sinon leur choix, c'est à eux de le voir. C'est comme un autre congrès, et ça continue à se faire en Libye. وبالاضافه لهذا الشيء بالنسبه للوفد الليبي هما جايين في اطار المجلس المحلي ديال نالوت، والمجلس المحلي هو مستقل على كاع التنظيمات، الى درجه انهم كيف جا في سميتو داروا ميم في داخل المجلس المحلي ديال نالوت دايرين ترسيم اللغه الامازيغيه وتدريس اللغه الامازيغيه. ما كانوش ينتظروا يعني السلطات ديال الحكومه ولا الدوله انها يعني تعطي الضوء الاخضر. اذا ما عندها حتى شي علاقه هذا المشكل تنظيمي بالنسبه لهم، ما عنده حتى علاقه بما يحدث في ليبيا الى اخره. اذا الا كان شي تدخل مدام ماخيه. Excusez-moi de vous poser cette question un petit peu insolente. Pourquoi vous avez choisi de diriger cette table ronde en français et pas en arabe ou dans une autre langue? Ça, c'est une question de parenthèse. Je voudrais savoir, je pense que l'AMA est dans sa 7e édition. Quelle est la particularité de cette édition par rapport aux autres précédentes? Et puis, on vient de lire, les messieurs viennent de lire le rapport. Je crois que c'est un rapport noir. Où est le printemps? Où est le printemps amazigh? Après l'hiver. Et puis, je voudrais bien savoir ce que vous voulez dire par discrimination positive au niveau du Maroc. Et permettez-moi de rajouter une parmi les revendications. N'oubliez pas les billets de banque où il n'y a pas de description. Ça, c'est parmi بالنسبه للقاعه كيفاش عندنا اللغه ديال سميتو تصادف ان الاخوان كلهم دي فرونسيزون. انا معربه تنهضر بالعربيه، تيهضروا تمازيغ، ولكن كاين بعض الناس ما هي ندوات مع التواصل. حنا ما عندناش عقده اللغه، يعني اللغات كلها لغات للتواصل فقط. لا حتى الوعاء اللي بعض المرات داك الوعاء اللي تيبغيو يخشيونا فيه ديال القوميه وواحد الايديولوجيات اللي هي ماشي ديمقراطيه، هذا هو اللي عندنا معاه مشكل. اما اللغات فهي لغات التواصل وعندها حمولات ديالها ثقافيه جميله جدا. اذا الاسئله الثانيه الاخوان اللي غيجاوبوا على الدكتور ميمون. Donc, l'AMA est dans sa 7e édition et sa particularité par rapport aux éditions précédentes. Oui, la 6e édition avait pour terme pour la consolidation des droits des Imazigh. Aujourd'hui encore, ce thème demeure d'actualité puisque tout reste à faire. On peut le relever, le constater avec force à entendre la déclaration finale de l'Assemblée générale. Ceci, la particularité de cette édition, c'est qu'elle s'est prononcée sur un texte fondateur très important qui a pris plus de 2 ans à mûrir. Et
Il s'agit du manifeste de Tamazra pour une confédération transfrontalière basée sur le droit à l'autonomie des régions. C'est un véritable texte fondateur qui avait été validé déjà lors de la 6e Assemblée générale et que l'on s'est proposé lors de la 6e Assemblée générale de faire adopter définitivement lors de la 7e. Bon, ça a été validé en tant que projet. Ça a pris 2 années avant de recueillir les avis des uns et des autres. Et la 7e édition, comme vous dites, amendement par-ci et par-là, avant que le texte ne soit, disons, définitivement adopté. Alors, les 2 idées essentielles qui figurent dans ce projet, c'est l'idée, la vision d'une Tamazra sous la forme d'une confédération transfrontalière, et la seconde idée, c'est la question du droit à l'autonomie des régions. La question de l'autonomie, d'ailleurs, qui, entre parenthèses, figure en très bonne place dans les statuts même de l'AMA, puisque les différentes associations régionales, le Grand Rif, le Grand Sousse, etc., ce sont des entités tout à fait indépendantes. Le rôle, d'ailleurs, du président de l'AMA est plus un rôle de coordinateur, de coordination, qu'un grand chef. Il n'y a pas de zaïm, si vous voulez, au niveau de l'Assemblée mondiale amazigh. Je ne sais pas si j'ai répondu à votre question. Et pour vous compléter, l'une des priorités qu'on va avoir à partir de notre mandat, à part de renforcer notre présence et notre réseau. Ce n'est qu'un début, c'est à nous d'aller sur le terrain, partout là où il y a un citoyen amazigh, essayer de l'approcher, lui expliquer notre projet, celle-ci à dire, et surtout le convaincre d'une certaine politique de réamazighisation de l'espace de Tamazra, d'Afrique du Nord. Lorsque vous dites de la discrimination positive, nous on la demande parce qu'on était victime à partir des indépendances de nos pays, que ce soit en Algérie, que ce soit au Maroc, et on l'a arraché grâce au prix du sang des combattants amazirs qui s'étaient impliqués dans les armées de libération. On était victime d'une politique de marginalisation aux victimes de ce nationalisme arabiste qui exclut toute diversité, et on était privé d'avoir les mêmes droits que les autres dans leur langue, de s'exprimer, quoi que ce soit. Je vous donne un simple exemple. La presse marocaine, la presse amazigh, parmi la presse marocaine, il reçoit une subvention de 0,004%. C'est injuste. Il y a déjà on va dire un crime durant cette presse, durant 57 ans, et à la fin, il n'y a pas vraiment une discrimination positive vers cela, au lieu de... il n'y a même pas l'égalité. L'égalité en rien, parce que... alors, ce que je veux dire, il y a des années, disons en 97, on avait lancé un drapeau qui peut nous unir, tous les Amirs d'Afrique du Nord, qui a eu du succès un peu partout. Il y a des années, on essaye que les Amazirs soient orgueilleux de leur identité et qu'ils n'aient pas peur de l'exprimer. Alors on a essayé de promouvoir cette symbole, comme ils ont fait les Bretons avec les bérets rouges. Pour les Amazirs, on a choisi la couleur bleue pour la simple raison, c'est la couleur de la liberté. C'est la couleur des Touaregs, les hommes bleus, les hommes nobles, les hommes libres, symbole du ciel et de la mer. Et pour dire que dénoncer un peu dans les cartes nationales marocaines, il y a un certain Z auquel on est identifié, il est caché. Là, on a fait un peu la lumière, par Photoshop, on l'a ressorti. Ce qu'on veut dire à l'État marocain, et cela on l'a déjà dénoncé aux Nations Unies
comme une politique de discrimination, c'est qu'il assume la constitutionnalisation de la Mazir, que les cartes d'identité soient inscrites avec le thème Mazir. Et je vous donne l'exemple ici de la carte nationale belge du Royaume de la Belgique. Il est écrit en 4 langues. Les 3 langues officielles, ça veut dire le français, le flamand et l'allemand, en plus l'anglais comme langue internationale. Il s'écrit, les voici 1, 2, 3, 4, et partout, là où il y a le nom, la date de naissance, ça facilite, ça intègre toutes les langues régionales et ça exclut personne. Même si la communauté Dutch flamand, celle qui parle l'allemand, c'est combien de citoyens? Germanophones, 65 000. Non, 65 000. 65 65 000. 000. 2 à 5%. 2 à 5%, de sûr. Comme vous dites, et le final, on ne veut bien que ce soit inscrit dans les billets de banque, dans les voitures de police, de gendarmerie, dans tout ce qui est On commence à voir les administrations. Oui, ça commence. Mais comme le billet, là, c'est important. Oui. Très important qu'il soit parmi la langue, qu'il soit parmi les... Enfin, là, je pense comme ça. Oui, En tout cas, le cherche très bien pour la couleur. كاين شي تفضل. أنا عندي فقط سؤال إذا سمحتوا لي. أنا قريت البلاغ الختامي ديال المؤتمر. كاين تشابه بين الحالة المغربية والجزائرية. ولكن واش ما كتلاحظوش على الأقل أن رسميا المغرب اليوم دستوريا كاين رافعة دستورية، بمعنى أن الإشكال اليوم في الاعتراف بالأمازيغية كثقافة كهوية كرافد في المغرب مثلا انتقل من الاعتراف الرسمي للدولة إلى إجراءات تطبيقية حكومية، أن اليوم الحكومة والبرلمان يتحملان معا المسؤولية في إخراج القانون التنظيمي لهذه اللغة الوطنية. عوض ذلك فجر مؤخرا نقاش حول تدريس بالعامية المغربية في المدارس. هذه قضية جوهرية يجب أن تناضلوا من أجلها، بمعنى أن الضغط على الحكومة المغربية لتنزيل النص القانوني، بينما ننشغل بنقاش بين نخب فرنكفونية عندها مصالح اقتصادية تدعو إلى تدريس بالعامية المغربية على اعتبار أن العربية فشلت والأمازيغية فشلت. الأمازيغية باش ما يمكنش نتهموا الأمازيغية بالفشل. عمرها ما نعطي الكلمة للدكتور كمال. يعني لو وجه المقارنة بين المغرب والجزائر، في الجزائر اللغة الأمازيغية هي لغة وطنية وليست رسمية. يعني ماذا تعني اللغة وطنية؟ ما عندها أي مدلول في الميدان. التعليم يعني اللغة الأمازيغية يعني غريب جدا. كل مواد تدرس اللغة الأمازيغية لازم يكون والد التلميذ يجيب رخصة من البلدية باش يدرس ابنه الأمازيغية، وهي ليست إجبارية. يعني غالبية التلاميذ ما يدرسوهاش، يعني فيه تلاعب بالأمازيغية في الجزائر بعيد جدا عن أي، ما دام ما كانش الأمازيغية لغة رسمية ما كانش في الجزائر لا شيء. هي الترم أو صفة اللغة الوطنية هي فقط pour absorber un petit peu la colère, surtout en fin de compte il n'y a rien du tout en Algérie, pas encore. هذا بالنسبه اما بالنسبه للمغرب، فالغريب في الامر او التناقض اللي تنلاحظوه هو ان من بعد الدستور الامازيغيه في الدستور ديال 2011 تم هناك كثير من التراجعات على مستوى التدريس ديال او ادماج او ادراج الامازيغيه في التعليم، كذلك في الاعلام. غير في الاعلام الى حدود الان طلبات العروض ديال القنوات فيها غير العربيه والفرنسيه، ما فيهاش الامازيغيه. ربما عاد هذا الاسبوع اللي في دفاتر طلبات العروض اللي خاصه بسوريا الدوزيم هي اللي ربما فتحتهم. اذا كذلك بالنسبه اخراج او اجراء اخراج القوانين التنظيميه لاجراءات الامازيغيه، اللغه الامازيغيه، هذه فضيحه كبيره، لانه في الوقت اللي خص هذا البرلمان او المجلس الوزاري او يعني المسؤولين انهم يلحوا على اخراج هذه القوانين، بالعكس كاين هناك الحزب الحاكم تيدافع على قانون حمايه اللغه العربيه الى اخره. احنا ماشي ضد
ضد اي لغه انها يتم الدفاع عليها، ماشي ضد اي لغه انها تدخل الاداره وتدخل المدرسه، ولكن بالمساواه مع اللغه الامازيغيه. كذلك بالنسبه للمعهد الملكي للثقافه الامازيغيه، خصكم تعرفوا بان من بعد الدستور ديال الامازيغيه تم توقيف المجلس الاداري ديال المعهد الملكي للثقافه الامازيغيه، تراجع في عدد المعلمين ديال الامازيغيه، تراجع في عدد التلاميذ، يعني جميع المكتسبات اللي خدمنا عليهم اولا الاوراش اللي خدمنا عليهم في واحد الظرف ديال من 2001 اللي هي مؤسسه تم بدا مؤسسه اللغه الامازيغيه. فمن بعد الدستور ديال الامازيغيه كاين هناك فضيحه كبيره كثير، والى حدود انا حتى ترسيم اللغه الامازيغيه وكتابه بسيفنا فتم اعتقال اولا الاخوان في المطار ديال محمد الخامس في السي عزاوي والزميله الملكه مزان. علاش؟ حيت عمروا الورقه ديال الديوانه بالامازيغيه. اذا هذا مازال عندنا واحد الاجراءات ولا واحد يعني التلاعب بهذه القضيه اللي هي تنعتبروها قضيتنا كاملين. Je souhaiterais peut-être compléter sur cette histoire de constitutionnalisation du caractère officiel de la langue amazigh. Vous savez, le droit il ne suffit pas de déclarer un principe. Tout le monde se rappelle ce qu'ont été les débats, au demeurant houleux, sur ce qui devrait en être de la langue amazigh au niveau de la Constitution. Mais il ne suffit pas de dire que la langue amazigh est une langue officielle commune à l'ensemble des Marocains pour que le problème soit réglé. Voilà, il se pose tout le problème de la mise en œuvre. Et on se rappelle, il y a un exemple éloquent de loi organique qui figurait dans la première constitution du Maroc et qui à ce jour n'a jamais vu le jour. La loi organique sur le droit de grève n'a jamais. Et toutes les constitutions marocaines, à chaque fois, disaient le droit de grève est garanti. Une loi organique précisera les conditions et on n'en voit jamais le jour. Et là, c'est justement la raison pour laquelle le deuxième texte sur lequel l'Assemblée mondiale amazigh a eu l'occasion de se pencher, ça a été un projet de loi organique par rapport à ce que devrait être à nos yeux justement le texte qui devrait consacrer donc l'officialisation de la langue amazigh. Pour leur faciliter la tâche. C'est le travail. إلا كان شي تدخل آخر. David, ¿alguna pregunta? Una pregunta. Me gustaría saber un poco cómo está la cuestión de la amaziguidad en estos tres lugares. ¿Cuál sería la representación de los bereberes en términos poblacionales en las tres zonas geográficas y qué iniciativas tienen ustedes previsto para desarrollar la lengua y cultura bereberes en Ceuta, Melilla y en las Islas Canarias? David, como es mi formación, yo primero hago un diagnóstico. Entonces estoy aterrizando, estoy llegando y tengo previsto pues, en los próximos meses pues, reunirme con las diferentes representaciones en las tres regiones que has citado y hacer un diagnóstico y después pues, trabajar para hacer ya pues, una estrategia para no solamente para las tres regiones, también para España. O sea que para contestarte... Hablaremos más adelante. Correcto. Gracias. Mais n'empêche, il faut dire que la délégation de Melilla était présente avec nous à l'Assemblée. Exactement. سؤال تقني إذا سمحتوا لي. طريقة العمل هل فقط الترافع عن القضية الأمازيغية ينحصر في البيان الختامي؟ الضغط الذي تمارسونه هل